Rimchaksoate ripengrang sakantikon. Dakgimin da·alde ia attamo anga Emangreosa. Emangre anga walchangjok. Walchangeming Okkriana cha dokano napeming mi am·achim, da·ora mikode song·tokjana dokan bajar gimikan aro dokanrangba chiptokjok. Dakgimin cha ringeming angade mi man·ode cha·genchim, nora mi man·ja ine agana. Okkri manchaode mi dongenga, indiba ka·sinjokne, chingni pringo song·e cha·gipasa ine agana. Una simjaode cha·aigen ineming angaba aganjok. Unora bisong dokan nokgipa ia da·o nikenggipa inoni mi bijakko nieming on·a, da·ora simkuja. Una suk ong·e cha·srangjok. Maina anga saksan rode salo diksa song·eming pringa antam cha·rongaiajokona, dakgimin ranta ong·pila. Dakgimin mi ka·sin ong·oba napaijok aro okkriahajokona. Ia dokan nokgiparang ka·sachakeming nike on·pajok. Anga cha·chengaonide video-koba ka·na gualjok. Da·o cha·e okka man·angachisa ka·aiaha. Dakgimin na·tokkoba an·tangtangni cha·na ra·gipako teng·sa fry ka·e on·a. Suk ong·en cha·srangjok. Tangka donbarachim cha·anina, da·ora tangkakoba ra·rikpaja da·nang. Mitele donbaijok angaba. Maidakesa mi cha·gija ringgija indake walchangjok ine chanchinaba donga. Angni rogipa biapo sorok rama man·jaeming ia mikka da·o September-ni 20-oni 22-ona mikka jimgen inani gimin keneming angara ong·katba·a, seng·gnangkal ong·katba·achim, walchangaijok. Mainara katcha rama aro chirang donga, una re·baora walchangeming indake a·sel ong·jok angade. Indake na·songna su·iatjolenga, ia indake walchange mi man·e cha·jani ultorangko. Indake songre songabatode indakgipa a·selrango jang·nangaia. Aro anga bang·en indake indakgipa apchangket somairangko jang·nangaia, indiba anga mesokatrongja. Indake na·simang nisoanina sakantikon mitela, iakosan mesoke roata.